Biyag! Wano patay! Pinapalabas, nagbaligi ni Bakat Bogan anang ilibas kadagiti anak ni Rosana, babaan iti tulong ni Doray. Naamuan nga rod ni Solomon nga awanen dagiti singin, ket kastaunay apong tutna. Itagagayem, adto yung tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag! Wano patay! Ayan dagiti anak mo. Ayan dagiti anak mo! Awantan! Inlibas ida ni Nana Bogan! Gaputan no di na ida ilibas! Sigurado apatayom ayop ka! Jablo ka! Awan no mas pingit ikinatagas mo! Sa dino tinangipanan na kadakwana. Ibagam no sa dino! Jakam mo! Boss! Di ka makibiyangan, Sot! Guston, boss! Di undang ran ni Rosana! Kan anak na! Anya asan adang ram! Umasidag ka dito eh! Doray! Nagsibsibog iti hardin, boss! Umasidag ka kano, Doray! Okay, boss! Ay niya di parikot! Sa dino tinapanan ni Bakat Bogan. Imposible at di mo amo tinagturuan na. Jakam mo boss! Jak pa'y mat nakita rin mo iti sila na! Boss! Kinumpanag matan! Sige pa'y, boss! Tungpampay! Di ka makibiyang maskay! Ibagam tipod mo kanyak, Doray. Sa dino ti ayan ni Bakat Bogan. Talaga adyak ka mo, boss. Gapot adyak nakita rin mo iti sila na. Aguray kayo. Apay ka di asap sa pulo nyo. Awan ka di iti silid na. Awan! Inlibas na dagiti singin! Ha? Naumanda kaya ka. Agpudno ka. Nagdi mo kaya't di madangran, Doray. Diyak mo, boss. Diyak nakita itang agsapa. Uray anya pa itaramidin nyo kanya. Talaga diyak mo. Kan aguray kayo. Anya ti ko nam ansot, ha? Inlibas na dagiti singin? Wen! Ha? Apay ka no? Anya ti makagapo? Di miyam mo! Boss, diyak mo da ito. Boss! Ang mga naglibas mo't idirami! Uwan nga agpaiso, boss. Siya, diyak nadlaw da ito. Tanabarbarta ka. Nakaturo kak tupay ijay kasilyas. Anya? Damas kay akan ansot. Di dalakit nadlawan. Kat iti tugaw dito paraangan tinagturugan da. Siya kat iti kasilyas iti unag. Iso nagdigo sa kun adagos talakang angot Kat! Anya nga ro, tikayat mo aparwaran, Doray! Da kami kiniansot yakin basol! Katuan tada kayo ti adda dito paraangan. Di kay katurog. Nabartak kayo ngamin. Neta, danugag saan na! Sige, padasa ma. No kayat mo agad agrangat ta. Sige, mapanta iti daydi abanda. Tanalaw-lawa. Sige! Tira, maskay! Aggubal kayo! Sumardang kayan! Awan pa'y nasaya at nga rami dyan. Oh! Boss! Papanamon ngay! Oh, anya, maskay. Kayat mo tagrangat ta iti mano-mano, ha? Tira, maskay! Sige! Takrot ka matlagayam. Awan ngamin ti kabailam kanya. Ha! Dita kayo man lawan. Apay ngay, maskay! At damot na sursurum kan kuha na iti panagkugtar. Di ka ba alam mo na labanan? At tantual daw na, Anson! Rosana. Nalabik anak ka adayo itanda na nabogan. Patyak nga adayo alugar tinapananda. Isu asaan ida basta masarakan da Solomon. Laglagi pom timbagak. Patib kerang ti pakinakam mo. Ken laglagi pom anaya dayuda para iti pagsayaatan da. Di mo man madinnan ida.
ngam natalgad ti kasasada. Ala, panawan kan, di ka agpadlaw. Tanusan, agpada ta amadaksan. Nang runakan ka, taawan ang mong adepensa para iti bagim. Sige, panawan ka pa dito yun. Mangyagak to intun madamdama iti sopas mo. Boss, awan mat ngagpay so dagiti anak ni Rosana. Kastamatan kin ni nanabogan. Kaya't asawan da ita at talagang intaray ni nanabogan ita. Awan mat ni nanabogan iti silat na. Naglaingan day jay abakat. Ngam kasano na nga taan na itaray dagiti singin. Inugba na nga ta ida iti ulas. Masarakak laday jay abakat, Bogan. Talaga adyak pakawanan. Apay nga ta, boss. Iti anya aga po nga impanaw na dagiti singin. Ha? Awan mo't imbagbaga na kanyak akas tati plano na. Siguro, amo na ngamin adyak kumanunong. Ay, agpapada tayong tumat ngamin anabartag idirabi. Sa pulon tayo ida. Ket apaman amakita tayo. Patayin tayo ida. Oh, pakipanam iti dayta sopas, Doray. Kinero sana. Tawan pa'y apulos timpapunig na ito. Sakit kaan anak na pa'y. Isa masapol nga agpapiksa. Hoy, Doray. Agalwad ka. Tapay manan. Apay nga galwadak. Asino talwadak? Sika? Iti ka nito amaamuan mi amaditi aramid mo. Ha? Todas mon. Aguray ka man, maskay. Anya ko mati mading aramid ko. Adaya, sika ati maditi aramid na. No kasano ka alas tarupam. Isumat ti ka alas ti ugalim. Neta. Apay sumat! Ha! Sika ti agalwad, maskay. Ta ang mga nuikatan na kanibos apasurot na. Anya. Katsyak, ti sukat na. Ha? Ha! Iso adi ka agin lalaing, maskay. Adayo, analalaing ngam iti sika. Iso adi ka agin lalaing. Oh, buwisit kiti. Makadandano ka kiti tao! Tapay, maskay! Daya, Doray. Talaga pagburburkan na ti darak. Apay marod! Agasam, tayong baga na kabaalan na kano aswatan. Pudnamay! No, Yansot, di naksulunan. Ang mga nusikat ipangipapasa kiti pungtot ko. Sige man! Agpinadas naman marod! Ay! Ya! Sarteran na, Kanso! Ado tinasursuro kini Doray, maskay. Iso akabaalak asalakniban ti bagik! Ha? Di ka kinlalas to, Kansot. Tamangan no paltukak day tangangam. Kasanuitan, boss. Anya ti aramidan tayo. Sa pulan tayo ka di dabakat bongan, boss. Sanan. Ngem iti ka nito amakita yo. Nga uray aniniwan na lang. Paltugan yon. One, boss! Nagturig day jay abakat Bogan. Ah, boss. Amangan, no nangag nati panang bili nyo kada kami kinianso ti tirabi. Apatayen mi dagiti singin. Iso ngayon libas na idan. One ngagpaiso, boss! Traidor day jay abakat Bogan. Sana bale. Ngem iti ka nito amakita yo. Paltugan ni Adagos. Adayon day tinadanon mi kadagiti singin. Ngamjak amo no sanino ti pagturungan mi. Agdamagak kadagiti lumabas diti ayan ko. Bareng adda ambuda amabalin mi apag naudan. Agdamagak iti lumabas. Apok, naimbag nga oras mo. Kastamot, Apong. Ni,
Singin sama dagitaw bayo, apong. Wen. Apok. Adda ka di ti ammom amabalin mi apag naedan ditoy. Pag naudan, apong. Ada ngam apay ka di. Naggapan nyo. Atidog asalay sayon, apok. Okwa. Ijay sigo da pag nanaudan day di apong ko alakay. Mabalin ijay pag naudan nyo, no kaya chua? Ay na, agyamanak, apok. Mabalinda kami ka di akuyugan amapan ijay. Wan apong. Sige, kuyugan kayo Kasi kayo mat. Ngam, urayin dak pa ya. Taada pa'y gatangak dito ili. Wen apok. Sige, orayan da ka. Sige, mabalin tayo ti mapanapong. Nagatang ko amin na nagatangag dito ili. Agyamanak, apok. Ha? Ni, agsangitan ba ita may samaladaga, apong? Wen nga rod. Ay, mabisin sakit de. Awan ka dito gatas na. Awan nga rod. Anya? Ni kasano daytan ngay? Mabalin ka di, asikati ibaon kon agumatag, apok. Tanay, marigatanak, gapo ka dagiti ubak nga apok. Sige, apong, syakon. Mabitlaan, taikan ka iti igatan mo. Gumatang kan iti amin akasapulan, dagito isiingay. Sige, apong. Dagiti anak ko. Kaasi damat, Doray. Anya nga tan, di ka sasaan da. Rosana, Sa dino nga taitan, tinagturungan da. tinapatag na ilisida iti panakatay da. Doray. Daita tilaglagi pam, Rosana. Iso nga ita, agpapigsakan. Di mo baybay anti salon at mo. Tapno dagos nga agsubli ti pigsaw. Iti kasta, inton maikan ka iti gundaway nga aglibas. Aglibas kamatan. Doray. Wan, kasta ti aramidam. Iso amangan kalata. Kaadun ti mangan. Tapno agsubli at dagos ti pigsam. Iso day ti kalapaw day di apong baste, apong bogan. No kayat yo ditoy, di ditoy kayo agyan. Tamayat pa'y mat day ti akalapaw. Wen apok, kat agyamanak. Nakasarita yung matan dananang kuntatang, kat umanugot damat. Masyanda kada kayo, nang runa kadagiti maladaga. Pagyamanan mi dayta kada kayo. Utang mi anaimbag anakam dayta kada kayo. Nagsakit, tiwalag. Anay ko, anyang katinday to, mapaspasamag kanyak. Nagsakit, tiwalag. Ha? Anya ka din ti mapaspasamak kan karusana. Nagsakit, tiwalag. Turay. Anya? Nagsakit. Apa yan? Anya tinaramid mo? Apay asim makit ti ulong. Turay. Mabit lang. Inak gumatang iti agas at umaram. Ay na, agbaramot tanday ti may sa amaladaga. Kasano day to yan? Anya ti aramidag. Sapay jak ambo ti aramidag. Nukastoy ang may papan iti maladaga. Inak agpatulong iti akin kuka iti daytoy akalapaw. Panawak pa'y laang dagiti maladaga ditoy. Tapno makapagnaak an apartak. Anya ti pagbanagan dagiti singin, gagayem. Di liwana denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay. Biyag, wenno patay.
Tinapalabas, nakadayon ni Bakat Bogan akadwana dagiti maladaga. Pagyamanan na unay, tadda ng tulong kadakwada, ket adda pa yan kalapaw apag naadanda. Kasta unay matasang sangit ni Rosana, gapot a malaglagip na dagiti anak na. Madandanagan mat ni Doray, gapot a isang sangit lata ni Rosana ti sakit ti ulo na. Agdanag mat ni Bakat Bogan, gapot agbara ti maysa a maladaga, nang runa pa'y tawan amuna nga aramiden, numay papan iti maladaga. Itagagayem, adto yung tituloy tinobela tayo na pauluan. Biyag! Wenno patay! Ay na, talaga adyak amo ti aramidak. Sapay maladaga dagito'y aywan ko. Inak agpatulong iti akin kukwa iti daytoy akalapaw. Panawak lataidan dito'y tapno makapartakak amag na. Josefa! Josefa, umay ka man, pangaasim. Apong, apay! Naimbag na nakita ka. Ay tulungan nak, agbara tay may sa amaladaga. Diyak amo ti aramida. Aday ta, si Mardeng hindi pa nagsangit na, apong. Day tamat may sapay ang maladaga, nakaturog latta. Ay, na yun. Pulos ngamin adyak nagay aywan iti maladaga. Tawan mo't anak mi iti day di asawak. Diyak amo ti pamayak, tag nervyusak meten. Diyak mapagsusurot ti aramidak. Ay, saan arumba nga pinanawan nyo idalatan, apong? Nagpukaw kayo kumalatan na nagkid daw iti tulong. Ha, aywan anya. Ay una yun. Gapong ngamin iti sobra adanag ko. Kas jametan ti naramid ko. Ay, madingag paiso. Saan arumbang apinanawak latta idan? Binanyusa ko ni dinalamiis adanom, apong. Kat basit langan ti bara na. Inak gumatang iti agas na. Tapno sana kumarkaro ti bara na. Ha, awan man apok. Sige man, mabit laang taikan ka iti igatang mo. Adda ka di kwartayo, apong? Adamot basit iduldulin ko, apara ka dagito'y ubeng. Bayan yun, apong. Siya kun di makaamo iti agas. Hala, panawan kayo pa, iti inak gumatang iti agas. Agsubli ak adagos, apong. Agyamanak, apo. Oh, adi ti agas mo, Rosana. Agtumarkan. Napanak iti health center. Kat imbagak ti mapaspasamakan ka. Kat inikanak ni doktora iti agas at tumaram. Agyaman at Doray. Oh, adi ti tanong. Agyaman at manan. Boss, nabignat ka nun ni Rosana. Kastati ko na ni Doray. Bayam dita. Saan nyo ka di pa ospital, boss? Sanan? Hanggang kasimat, boss. Saan kunak man? Boss! Kumusta ni Rosana, Doray? Pinagtumarkon iti agas nga inted ni doktora. Nasayat nga rod. Pinaginanakon. Sapay ko ma, takumalman ti sakit ti ulo na. Bayan nyo. Ganabon na. Boss! Ganabon na dayta. Kasta ti kayat ko. Rikna na ti bunga ti kinadangana. Boss. Doray, Boss! saan mo nga ikan iti kanan na? Anya? Ay awanin ano di mangan. Amangan numatay, boss. Wanmat ngamin, boss. Numatay. Di awanan tinapintas. Kan napusaksak nga asawa yo. Wan, boss. Laglagi pa niyo, boss. Napusaksak ni Rosana. Napintas. No di yun kayat nga asawa. Ipasublat yung kanyak, boss. Langgong! Anay ko. Pangagdanog ka ngay, Doray. Tanangam ti pa nagsasaw ma. Nagsakit. Salbag ka. Bastos ka. Anya? Boss, di tayo kumabaybayan ni Rosana. Husto ni Ansot. No baybayan tayo. Di awan tun ti asawam anaglasbang.
Oh, makitam Doray. Di kanunungan mo't lang timbagak. Dinanugnak pa'y. Tijak kinanunungan. Tiimbagam asublatam ni Rosana. Ha? Pakanin tayo lata ni Rosana, boss. Takasimat. Numatay. Sayang. Awan ton tinakapimpintas ng asawa yung. Makamu kayo manlangan. Papanamon, boss! Oh, imanawan. Hay, si Kansot. Di ka man agsasaw iti kasi Tano ar-arigan. Pag ano nakangay ni Rosana. Kat no nagtarakyak. Kayat na langan at agpakamatay. Ngam tinagkan ka. Anya? Imbes asalak ngibam ni Rosana. Iruruman mo matan. Di man ulitan di kasta. Tanusan, danugak tamatam. Wanan! Kung kunakladay siya mata, ngam kinapod nuna. Isakit kumot ni Rosana. Nasaya at launay. Anya day talang langam, Rosana. Adayawan nak, ayok ka. Piman ka man. Yak kayat ang makita ti panagrup-rupa. Gastoy ti kayat ko. Sika lang ti kasapulak. Isu akay kayat ko nga awan dangiti anak mo. Chuplo ka. Ayok ka. Isu nga ita. Maramid kun ti kayat ko kan ka. Awanan ti tubang. Awanan ka iti puso. Awanan asi. Sumardeng kan. Di ka nagsangit. Gapot na marengreng tilapayag ko. Nakaturogan dagiti singin. Kan nasaya at met. Tasaanan adimikar ti barat ti maysa. Ay, kaasi damat. Apong Bogan, umayat man. Wen, apok, mabiit laeng. Apok, rabiin. Rumbeng anak katurog kan. Kayat ko ako mustaan ti maladaga ngagbarbara, apong. Umay ka, apok. Umunag ka. Wen, apok. Pimusay ti inadagito isingin. Idiimpas ngay na ida. Kat delikado ti biag dagito isingin. Gapot kayat nga ipapatay ti asawa. Tinakirelasyunan ti inada. Kayat mo asawan, apong. Kabit ti inadagito'y singin? Kasta nga rod. Iso nga idinaamuak, akayat na nga ipapatay ida. Intaray kun tapno maispal ti biagda. Ay, kasta gayam. Sa bagay, adayon da ito'y naturong niyo, apong. Ili ti daklan da ito'y. Adayo launay, iti naggapuan nyo nga ili ti utbong. Kasta ka de, apok. Anya ti plano yo, apong? Dito yun napadakkelan dagiti singeng? Wen, Wala, ngam kasanuyo ida padakkelan ngay. adapay met kwarta nga igam ko dita. Mabalin ko pa nga aramaten da ita kadakwada. Narigat apong. Sige, tumulong kami lata. No anya ti maitulong may, apong. Agyamanak no kasta. Aywan, anya ka di tinagan dagiti maladaga, apong. Ha? Ay ko panunutek pay. No anya ti panagan ko kadakwada. Tulungan kayon ngagpanunot, apong. Tinagan ti may sakot. Michael. Kat ti may samat. Roldan. Awen, napintas dagita anagan. Mayat dagita anagan, apong. Nagan dagiti natataer alang laki. Awen, apok, mayat. Isungarudan ti ipanagan ko kadakwada.
inak to ida iparehistro. Kuyogan kayon to, napong. Kaasi kayo mag. Ubak to ti maysa. Ay, agyaman akno kasta, Apong. Oh, anya? Kumusta ni Rosana, Doray? Di na kaya't ti mangipaunag iti taraon, boss. Apay ka no? Saan mat asumong ba't no kasarsarita? Ngam maawatak mat kit di Ngam okay lang dita, boss. Mangantumat lang no mabisin. Sige. Sigapay lang ti makamukan kwa na. Bantaya man ang bag. Boss, Iti ka nito ang makalibas. Sikat agsumbat. Amin akamong ti pamilyam. Iraman ko apatayan. anya. Iso arumbang nagtumpal ka kanyak, Doray. Pudno gayam dagiti amin nga imbagbagadan na nabogan kan Rosana. May papan kan kuana. Kaya't kunti pumanaw dito Ngam kasanon ni Rosana. Kaasimat no panawak. Kanti pamilyak. Amangan no ipaypayso ni boss apatayon ida. Narigatan. Uminom kay tigatas, Rosana. Adoy. Diyak kayat, Doray. Apay ngay akas na kamutan. Matay ka ano, di mo kaya't ti mangipaunag iti taraon. Mataya ko na. Gaputawan serbi ti piyak ko. Saan akas ta Apay, awan ka di ti serbikan ka dagiti anak mo? Doray. Ala, saan ka ngagsangit? Amangan numabagnat ka manan. Kaya't kunti matay. Kaputaag na na yun, di pa nagtutuo ko. Iti din na ni Solomon. Sana ka naragsaga. Awan serbi iti biyag ko. Di kag sao iti kasta. Sigurado. Sa pulan da kanto dagiti anak mo. Iso anas ka nga abiyag ka. Doray. Mangan ka. Nang runa pa'y takalkalpas mula una ang nagpas ngay. Sana ka mabisin. Mala, uminom ka nga rod, oray basit lang ang agatas. Rosana, saan arumbang abaybay am tibagim? Kasapulan na kadagiti anak mo. Dumtang to ti gundaway, nga agdadin na kayong tumot lang. Oh, agto yan, tiinuman nyo, Diyos. Sagkaysa kayo. Apay, ang makisango ka kada kami. Kabusor na ka talaga, Doray. Giyaman ka at ikan ka pa'y itinumam a Diyos, maskay. Ha? Isabwag kong tupay di taropam. Kastagaya ma. Sabwag mo itirupak na igama, Diyos! Day tanganin maskay. Onya, lumaban ka. Ha? Imbagakmat kan ka at tanangam tigaraw mo. Naglastog ka ngagsasaw. Neta. Ha? Impaturong mo ti paltog mo kini Doray maskay. Ita, nagbidot ka, Doray. Paltungan ka! Maskay, ang mga numakalbit mo. Anya ti kayat mo nga ramidak. Mayat ta sa lutsod, Doray. Anya ti kayat mo nga ramidak. Tapno ibabam ti paltog mo. Pues, agkam dagiti dapan ko. Ha? Anya. Pwe! Makaagagak mo siya. Sumangan ka, Ansot! Day talagayam ti ipaaramid mo. Naglaka. Sige. Agkak dagiti dapan mo. Ay! Ta! Yahoo! Nagaling!
Naglaing ka talaga, Duray! Siya kon timang pidot iti paltog mo, maskay. Ha! Nagalas matanda ito'y apaltog. Akas iti kinaalas ti rupa, maskay. Ikatak-tibala na. At iti paltog mo. Maskay, imbagak mat ngaminan kan ka, adi nakarkaritan. Gaputawan amom, di nakabaulan. Sige, inakpay ije kusina. Huy, Maskay! Bumangon ka dita na kay Purwa ka mon! Saloy ka mo't gayam! Saloy! Si kaman lang ang tibal. Oms! Ditakan! Duray! Uray na! Hoy! Sa tibalsan niyo, Maskay! Agsublikansot! Mayat dayta, Duray. Anya ti mayat, boss. Apay amaragragsakan ka. Nakitak tinaramid mo ka ni Maskay. Ha? Kinarit nakmat namin ni Maskay. Agasam, pinaturungan nak iti paltog na. Ikarkarit na tinagalas apaltog na. Maray awak itinabuyat. Boss, Boss! Nagmayat! Naglay nga talaga ni Duray! Nabuyak nga rodansot. Iso nga ita. Talaga akayat kan nga alaan apasurot ko, Duray. Mayat ka man. Wenno madi ka. ha? Manipod ita. May sakan apasurot ko. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwana denggen, tituloy tinobela tayo anapaulwan. Biyag, wenno patay. Nobela ni Virgie Paclay. Iti direksyon ken musika, June Rebutazo. Sound effects, Kirby Villera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Yan! Wenno patay!